الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер жакъасеб тема ккола, нилъ ругеб ахӀвал-хӀал жаниб бачун, Аллагьас цо халкъалде тӀаде балагьал риччайдал, гьел балагьал рурхиялъе ругел асбабазул нилъеца нужее бицизе. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда Аллагьас цо балагь халкъалде биччайдал, унтиялъе дару букӀулеб гӀадинан, гьел балагьазеги Аллагьас рихьизарурал дараби гӀемерал рукӀи. Нилъеца къукъ гьабун, гьезул цо часть бутӀа рехсулеб бугеб, жакъа къуялъ нилъ рукӀине, нилъ ругеб балагьаздаса нилъ хвасарлъулелъун. ТӀуцебесеб нилъеда лъазе ккола, киналго гьел асбабазул аслу нилъ Аллагьасде русси букӀи. Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе сурату Зарияталъул 50-абилеб аяталда: «ففروا إلى الله», ле гӀадамалила, нуж Аллагьасде кӀанцӀейила, мунагь нужеца гӀисян тун. «إني لكم نذير مبين», жив вугевго нужее Аллагьасул гӀазабалдалъун баянаб хӀинкъи кьулев абун. Нилъеда цӀеханани жакъасеб къуялъ нилъеда сверухъ балагьал чанго батӀаял хьвадулел рукӀигун цадахъ, ругищ нилъ хӀакъикъаталда гьел балагьал тӀаде рачӀидал Аллагьасде кӀанцӀулел абун? Нилъеда бихьула землетрясение ккезегӀан цебе Аллагьас хӀайваназе кьураб лъай букӀиналъ гьел хӀайванал лъутулевлъи. Букьараб хӀайван жинда тӀаде балагь бачӀулаго цӀуни жинца тӀалаб гьабулеб букӀи. Жодохъе рещтӀараб Къуръанги гьечӀого, ритӀарал анбиял-русулалги гьечӀого. Амма гӀадамал абунани, нилъеда рихьула щибго жодое гьел балагьазул кӀвар гьечӀеллъун. Нуеца халабе, нилъеда сверухъ нилъ балагьараб заманелъ, нилъер яшавалъухъги нилъ балагьараб заманелъ, нилъер хӀалалъухъ жив-жив чи нилъеда вихьула, доб балагь бачӀизегӀан цебе жинца рукьи гьабулеб букӀанщинаб жуялъулъ рукьи гьабулев. Цуяв кьурдан хъилев вихьула, цуяв цинги пандуразда кучӀдул ахӀулев вихьула рокьул. Ва цогидав цоги къварагӀел гьечӀебщинаб жо гьабулев вихьула. Я руччабазда рекӀеда букӀуларо жодоца рахча-хьвай гьабизе, я бихьиназда рекӀеда букӀуларо жодоца жодор гъират нахъбуссизабизе, жодор аждадазулъ, умумузулъ букӀараб ревность. Нилъеда бихьула халкъ цебехун букӀараб киниги хадурги жалго гъобго куца жал хьвадулел рукӀи. Гьеб ккола хӀакъикъаталда нилъер хӀалалъухъ балагьидал гӀодизе ккараб хӀал. Цинги нилъеда бихьула халкъ гӀаммаб куцалъ Аллагьас жодое магӀишат кьурал гӀемерисел, ресал кьурал гӀемерисел, гӀинкъаллъунги бецаллъунги ва гьединанго кӀалъазе кӀал-мацӀ гьечӀеблъунги хӀакъалдалъун. Цинги жодода тӀаде балагьал рачӀидал, балагьазул гудраз жал къакъазеги лъугьиндал, цинги жал кӀанцӀула дибирзабазухъе, цӀаларазухъе сабабал хъвазе абун. Нижехъего 90-абилеб санабаз цо чӀужугӀадан ячӀараб киниги, дурца сулила магӀишат данде билълъулеб гьечӀила, цо гьеб билълъиналъе сабаб щейила хъвалареб абун. Нижеца гьелда абуна, как раз гьеб сабабазул тӀехь хутӀун бугин нижеца цӀализе жеги цӀалун гьечӀин абун. Цинги щиб абун цӀех-рехабидал кредитал русун, кредитал русун гъолъие къварагӀун бугоан досул магӀишат данде билълъине. Нилъеда лъазе ккола сабабалъ гуреблъи жо данде билълъинабулеб, Аллагьас букӀи данде билълъинабулеб, Аллагьасдехун цо чи яги цо къавм багъизеги багъун, жодоца рагъги лъазабун, Намрузил яшавги хӀалтӀизабун, Аллагьас гьев чи вугониги, къавм бугониги, гьеб къавмалъе талихӀ кьелищ? Цинги байбихьула цогидаз тӀалаб гьабизе, салатун нарият битӀулеб рагӀулила пулана машгиталда абун, гьеб бакӀалда цо жиндирги цӀар хъвайин абун. ЦӀар хъвазе кканани, цин гъов чи тавба гьабун вуссизе ккеларищ, загьру гьекъулев цо чи вугевгӀан заманаялъ щиб дару гъосие гьабуниги, щиб гъоб загьру гъос хӀалтӀизабулеб бугеб мах. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъер мисалги ккола цинги кинабго тӀаде рещтӀун хадур кӀанцӀулел чагӀазул мисал, хъвартихьуниб ницӀалулел ругел заманаялъ 90-абилеб суналъ гьениб лъугьараб цо къисаялда релълъараб. МагӀарда вукӀарав цуяв унтизеги унтун, хъубал жалаз жив кквезеги ккун, кӀалъаларуго жив рукъуве вачӀиндал, досда тӀаде дугӀа гьабизе абун ахӀарав вуго хъвартихьунив вукӀарав цо цеве цӀалулев вукӀарав абун цо херав чи. Цинги дос гъосда тӀадеги къулун абун буго: «إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها راجعة», абун, лъугьулеб жо лъугьараб махалъе нахъ буссиячӀила, нахъе вачейин абун. Нилъедаги гьедин абиларищ? Гьеб буго Суратул Бакъараялда хъвалеб, 171-абилеб аяталда: «صم بكم عمي», гьел ругила, ай гӀинкъалги, кӀалъазе кӀал-мацӀ гьечӀелги, беццалги, «فهم لا يعقلون», ай жодор щибго бичӀчӀи гьечӀел гӀадамал. Гьединанго Суратул Бакъараялда цоги бакӀалда хъвадулеб буго: «فهم لا يرجعون», гьел ругила жал руссуларел абун, нилъер жакъасеб къуялъ бугеб ахӀвал-хӀалалде балагьараб заманаялъ. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьел асбабаздасан рикӀкӀунеб ккола нилъеца аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нилъеда малъараб дугӀа хӀалтӀизаби. «اللهم», я дир Аллагь, «إني أعوذ بك», дица дудалъун цӀуни тӀалаб гьабула, «من البرص», барас унтиялдасан, «والجنون», ай жунунлъиялъул, жундузул унтиялдасанги, «والجذام», жузам абулеб унтиялдасанги, инсанасул лагасан тӀутӀун жив инсан гьалаклъиялде улеб, «ومن سيئ الأسقام», гьединанго цоги-цоги квешал унтабасаги абун, нилъ рукӀи нилъеца гьеб дугӀа гьабулелъун. Гьединанго рехсулелдасан ккола инсанасда тӀаде балагь бачӀидал яги цо къавмалде тӀаде балагь бачӀидал, жодоца какилъ хушугӀ, цинги Аллагьасукьа хӀинкъи-хӀелиялде тӀаде кӀвар кье. Нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, малъулеб бу, муцӀ кквейила гьеб бугила, ай Аллагьасул халкъалде тӀаде тӀамулел пашманлъалаби, ургъалабасан, къварилъалабасан жо, «تصيب البشر، الخسوف من الكرب تصيب البشر» абун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, амру гьабула: «صلوا», нужеца как байила, «حتى يفرج عنكم», Аллагьас нужедаса гьеб борхизегӀанин абун. Нилъ рукӀи, нилъеца балеб как Аллагьасдехун руссун, хӀелун, гӀудун, нилъеца гьеб балеблъун. Жакъа нилъ лъица гьукъун ругел нилъеца Магьдина цӀализ? Нилъеца щеха Магьдина цӀалулареб, щайгурелъидал жеги нилъер холодильниказда жаниб бугеб жо лъугӀичӀого букӀун. кладовкабазда жанир гӀемерисезул компотал рукӀун, чакаралъул къандалъаби, ханждал къандалъаби, картошкаялъул букӀун, гьелъ гъоб лъугӀараб заманиялъ рес гьечӀо нилъеца квералги гьадин ккун, ай хъатал гъуркьехунги гьабун, «Я Раб, я Раб» абун нилъ ахӀдечӀого, нижедасан балагь бурхейин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола цебехунго нилъеца къачӀай гьабизе ва цебехунго нилъ рукӀине Аллагьасде руссулеллъун, Аллагьасде ахӀи балеллъун. ХӀакъикъаталда жакъасеб къуялъ нилъеда какилъ тасамахӀлъи бихьула. Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалеб ккола сурату Марямалъул 59-абилеб аяталда: «فخلف من بعدهم خلف», гьел анбиял-русулаз жодода хадуб къавм танила, «أضاعوا الصلاة», жодоца какилъ тасамахӀлъи гьабураб, рукну-шартӀ тӀубазабичӀел, хушугӀ, Аллагьасдехун руссун хӀели гьабичӀел, какилъ жанив вугеб мехалъ инсан цуяв базаралда вукӀарав, цуяв гӀалахалда вукӀарав, цинги «واتبعوا الشهوات». Гьединан гьеб как тӀубитӀидал жал лъугьанила, «واتبعوا الشهوات», жал шагьватал лаззатазда нахъ жал улеллъун абун. «فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات» абун, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ рукӀине къуйил щуябго балеб фаризаяб какилъ нилъ хӀакъикъаталда Аллагьасдехун руссулеллъун, загьирияб черх КагӀбаялде буссизабулеб киниги Байтуллагьалде, нилъер жаниса рахъ-ракӀ нилъеца Аллагьасде буссизабулеллъун, нилъер гӀубудият, лагълъи нилъеца Аллагьасе хӀакъаб куцалъ бихьизабун, гӀубудият, лагълъи кӀалалъ абун гуроха, цинги «إياك نعبد وإياك نستعين» абун, дуе буго лагълъи абулеб, БетӀергьан Аллагь, дудасан буго кумекги тӀалаб гьабулеб абун, хӀакъикъаталда рекӀелъа нилъер гьеб бахъи. Гьединанго нилъеда лъазе ккола лъабабилеб, инсанас тӀадчӀи гьабизе кколеб жо, тӀаде балагьал, къварилъалаби рачӀулеб заманаялъ, Аллагьас балагьал нахъчӀваялъе жиб сабаблъунги гьабун бугеб истигъфар, мунагьал чуриялда тӀадчӀи гьаби. ХӀакъикъаталда, жакъасеб къуялъ бусурбабазда жаниб бугеб мискинлъиги, бусурбабазда жаниб бугеб къварилъиги, бусурбабазда жанир ругел разногласиябиги, бусурбабазда къуйдаса къуйде тӀаде рачӀулел балагьалги, гьеб кинабго букӀи жодор мунагьал цӀикӀкӀун, Аллагьасдехун руссун, мунагьал чури тӀалаб гьаби дагьлъиялъ жал ругел. Суратул Гьудалда хъвалелдасан ккола лъабабилеб аяталда нилъеда жиб бичӀчӀизе кколеб, гӀаламул ислам къуйдаса къуйде мискинлъиялде ине буго. Жинда жаниб чанго батӀа-батӀаял бечелъалаби Аллагьас гьарун рукӀигун цадахъ, исламалъул тарихалъул авалалда жал рукӀигун цадахъ, жакъа бакъуца хулеб бугеб Африка гьабураллъун, ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазизил заманиялъ закат бусизе чи ватулареб куцалдалъ. Амма жакъа нилъеда бихьула, хӀакъикъаталда Африкаги бакъуца хулеб букӀи, бусурбабазда жанирги чанго мили-миллионал ракъуца хулел рукӀи, цохӀо Йеменалда миллион чи вакъуца хулев вукӀи, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас дугӀа гьабурал рукӀигун цадахъ, «اللهم بارك لنا في شامنا وفي يمننا» абун лъабго нуха Йеменалда ще баракат лъулеб гьечӀеб, ще гурелъидал, жал аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул мангьаж нухалдасан рикӀкӀалъиялъ, жал доб мангьаж нухалде рачӀани рес гьечӀо Аллагьас, гьездаги баракат лъечӀого, нилъедаги баракат лъечӀого. Гьел Суратул Гьудалда хъвалеб ккола: «بسم الله الرحمن الرحيم. وأن استغفروا ربكم, нужеца нужер БетӀергьанасдасан мунагьал чури тӀалаб гьабунани, ثم توبوا إليه, нуж гьев Аллагьасдеги руссанани, يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى, Аллагьас нужее берцинаб, гӀатӀидаб, рахӀатаб, кинабниги жо жиндилъ бугеб, дуниялалъул рукъуб гӀумру-магӀишат кьезе бугила нуж дуниялалъул рукъу ругебгӀан заманиялъ. ويؤت كل ذي فضل فضله, жив-жив фазлу, гӀелму, гӀамалалъул рахъалъ жив витӀун хьвадарав чиясе Аллагьас жиндие лъикӀалдалъун жазаги гьабизе буго. فإن تولوا, гьанже нуж мугъ бан руссанани, فإني أخاف عليكم, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго, Аллагьас Къуръаналда рехсухъе, жив нужеда хӀинкъулила, فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير, къиямасеб къуялъул кӀудияб гӀазабалдасан абун. Жакъасеб къуялъ нилъеда лъазе ккола мискинлъи, жакъа къуялъ бусурбабазда жаниб жиб лъугьи, жиб букӀи диникълъиялъ жиб бугеб. Гьелъ нилъеда бихьула фонд «Инсаналда» ругелщинал гӀадамазул хал гьабидал гӀемерисезул, гьел рукъзал нилъеда ратула, ай, умумул жал лъималги рехун тунарал, умумул жал диникъаллъун, диналде тӀаде кӀвар кьолареллъун, бичӀчӀи гьечӀеллъун, лъай гьечӀеллъун. Гьелъ нилъее къварагӀанани, нилъеца нилъ ругеб обществоялдасан мискинлъи тӀагӀизабизе рес букӀуларо нилъее, нилъеца нилъ ругеб обществоялъулъ динияб бичӀчӀи лъечӀого. Гьеб бичӀчӀи лъечӀебгӀан заманиялъ, халкъ дин хӀакъикъияб куцалъ бичӀчӀиялдасан нахъе улел ругебгӀан заманиялъ, гьеб динияб бичӀчӀиги кколаро цо гӀадатияб куцалъ как бай, цо гӀадатияб куцалъ кӀал ккве, цо ГӀали ГӀумар улев вуго абун хӀежале и, хӀежалде инегӀан щивго къачӀазеги къачӀачӀого, цохӀо долларал къачӀан рукӀулеб жидаялдаса жо бусизе, амма динияб рахъалъ лъай щибго тӀалаб гьабун букӀулареб, нилъеда лъазе ккола, гьединаб диникълъиялда общество бугеб заманиялъ къуйдаса къуйде фукъарал, мискинзаби цӀикӀкӀунго руго гьел дагьлъуларелъи ва нилъеца гьезда тӀад хвезабулеб дагьаб нафакъаялъ нилъеда гьеб балагь гьездаса борхизеги кӀолареблъи. КӀвезе кканани, нилъ киналго рекъун бичӀчӀи, лъай бугел гӀадамал, тухумго рекъун цо лъай гьечӀев чиясул лъай бугев вахъизавулев киниги, гӀакълу, лъай бугеб тухумалъ рес гьечӀо нилъеца нилъер вацал, цинги жодое бичӀчӀи кьун, лъай кьун, диналъул гъварилъи кьун, жиндир бакӀалде рачичӀого, цинги жал рукӀула захӀмалъиялъул сабруги гьабулеллъун, гӀатӀилъиялъул щукруги гьабулеллъун, хӀалал-хӀарамалда гьоркьоб батӀалъиги лъалеллъун, Аллагьасдехун руссун радакье рахъун хӀели-гьариги гьабулеллъун, цинги нилъеда лъала гьаб дуниял гӀалам бижарав Халикъас гьеб рукъ яги гьеб къавм жиб рехун толареблъи. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва лъазеги къварагӀараб жо жакъасеб къуялъ. Гьелъ истигъфар, гьеб ккола кутакалдасан кӀвар бугеб жо, кӀалалъ абун гурух, рекӀеца чияс абун: «Астагъфируллагь, дица Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьабун». Цинги рес букӀуларо гьелъул асар инсанасул хӀалияб мацӀалъулъ загьирлъичӀого. Ал-Имаму Гъазалияс тӀухьдузда хъвавухъе: «Лисанул хӀал антӀакъу мин лисани макъал», кӀалзул мацӀалдасаги хӀалияб мацӀ цӀикӀкӀун кӀалъалеб бугин абун. «Астагъфируллагь» абун кечӀ ахӀун гуроха, дой цоялъ «Аманту биллагьилан» кечӀ ахӀулеб букӀараб киниг. Гьеб ккола истигьза, гьеб Аллагьас кӀуду гьабураб рагӀи гӀудубегӀан гьаби, Аллагьас нилъ гьелдаса цӀунаги. Суратул Анфалалъул 33-абилеб аяталда рехсулелдасан ккола: بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان الله ليعذبهم. Аллагь вукӀичӀила жинца, ай гьеб Маккаялъул агьлуялъе гӀазаб гьабулевлъун, وأنت فيهم, мунги гъозулъ вукӀун, وما كان الله معذبهم, Аллагь вукӀичӀила гьезие жинца гӀазаб гьабулевлъун, وهم يستغفرون, ай гьез мунагьал чуриги тӀалаб гьабулеб букӀ. Гьанже абизе бейла цуцияз, нилъеда гьоркьорги салихӀунал руго, гьез балагь нахъ чӀвала. Цо-цо муридзабаз абулеб киниги, нилъеда гьоркьов фуланав шейх ву, фуланав шейх вуго, алхӀамдулиллагь, балагьал нахъ чӀвазе абун. Нилъеда лъазе ккола, тарихалъ гӀемерал балагьал рачӀараблъи къавмазда тӀаде жодода гьоркьор сулахӀал ругониги, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда бицухъе, Зайнаб бинту ЖахӀшица жиб рехсулеб бугеб, радияллагьу гӀангьаялъ, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жинда аскӀов вугеб мехалъ жив макьидаса вурчӀанила хӀинкъун. Жинца абунила, Яжуж-Мажужазулги бицулаго, рачӀизе ругел фитнабазул бицидал жинца абунин абулеб бу Зайнаб бинти ЖахӀшица, нилъер эбел аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул лъадиялъ: أنهلك وفينا الصالحون, жал гьалаклъизейищила гьалаклъулел, нижеда гьоркьор салихӀуналги рукӀун, я Расулаллагь, абун. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб ккола гьалаклъулила, إذا كثر الخبث, чуруклъи цӀикӀкӀараб заманиялъ. Нилъеда бихьана, тарихалъ монголал тӀаде тӀамун гӀараб улкабазда тӀад тӀамураб лал, чан гӀалимчи чӀвачӀев. Нилъеда бихьана гъуркьараб къарнуялъ цохӀо Дагъистаналъул чан гӀалимчи тӀагӀичӀев, дол гӀалимзабазул халкъ гӀенеккичӀев заманиялъ ва цо-цо гӀелму цӀаларал шаргӀалъул хӀудудал жодоца махсарадиги ккураб заманиялъ ва халкъалъеги сундулго кӀвар лъугьинчӀеб заманиялъ жодор чорхол шагьват-лаззат гуруго, Аллагьцинги гӀаммаб куцалъ балагь тӀаде тӀамуна киназдаго, гуру балеб махалъ цо русдада тӀаде балагьуларо дова салихӀищ вуго, тӀалихӀищ вуго, лъикӀавищ вуго, квешавищ вуго, щив вугев абун. Гьеб нилъеда жакъасеб къуялъги лъазе кколеб жо. Чангиязда ккун буго вакцинаялъин цӀунулеб, чангиязда ккун буго дарабазин цӀунулеб, чангиязда ккун буго тухтерзабазин цӀунулев, чанги сагъав чи вуго эхетаралъуго тӀапал нусун хварав. ХӀусени МухӀаммад ГӀурияс, къуддиса сирруяс, абухъе, жиндихъе цо мурид вачӀидал ва жинцаги абидал гъосдехун жиндир яцалъул ясалъе духъа вирд бусизе бокьун бугин абун, гьеб ккола 66-абилеб сун дун гьавизегӀан кӀиго сунат цебе. Дос абула дов цӀехарасда, унтун абун хвезеги кколаро, дир вас, хвезе ккани унтизеги кколаро, Аллагьасе бокьани Аллагьас унтарасе 100 сунги кьула, сагъасе цо къуцин кьечӀеб заманалъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб, нилъеда жаниб материализмаялде бугеб игӀтикъад цӀикӀкӀун букӀиналъ Аллагьасдехун бугелдасаги, нилъеда бихьулеб бу Аллагьасде русси нилъер дагьаб букӀи, дарабаздеги цогидазде русси нилъер цӀикӀкӀараб букӀигун цадахъ. Нилъеца абуларо сабаб хӀалтӀизабугейин абун. Аварагасги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас асбабал хӀалтӀизаруна, рагъулъ хӀалтӀизаруна, ракълилъ хӀалтӀизаруна, дуниялалъул магӀишаталъулъ хӀалтӀизаруна, живго унтидал сагъавиялъулъ хӀалтӀизабуна, амма жинда ккечӀо гьел асбабал, мусаббибул асбаб Аллагь абун жинда ккечӀо, жинда гьеб ккана Аллагьас гьабураб сабаб букӀи, Аллагьасе бокьани жиндилъ къуват гьабулеб, бокьичӀони жиндилъ къуват гьабулареб. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги, гьединанго лъазеги къварагӀараб жо жакъасеб къуялъ. Гьединанго нилъеда лъазе ккола. Гьелдаго цадахъ, нилъ Аллагьасде русси, Аллагьасдехун нилъеца хӀели гьаби. Гьеб бу нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб. Нилъеца нилъер гӀубудият загьир гьаби ккола ва Аллагьасдехун русси, гӀуди хӀели ккола, нилъедаса гьеб балагь борхиялъе сабаблъун бугеб жо. Салатул истискъа, цӀад гьариялъул как нилъер умумуз жиб хӀалтӀизабулеб букӀараб ва жал гӀалахалде рахъун гӀудулелги рукӀарал, гӀисинал лъимал, руччаби, хӀайванал, херал чи жодоца рахъизарулел рукӀарал, Аллагьасда цебе жодорго загӀиплъи жодоца загьир гьабун, Аллагьасда цебе жодорго гӀудубигӀанлъи жодоца загьир гьабун, гьединанго жодохъа ккараб мунагь-хатӀаялдасан Аллагьасдасан тӀаса лъугьи тӀалаб гьабун. Цинги рес букӀуларо гӀадамазе, жал къасаваталъулъги рукӀидал ва жодор дугӀаги Аллагьасдехун щулареб букӀиналъ, жодоца тӀалаб гьабичӀого, жодода гьуркьур ругел сулахӀаздасан дугӀа, Аллагьас гьеб балагь борхагийилан абун. Гьеб ккола сабаб лъикӀал гӀадамаз тусадехун васият гьаби, «Усикум биддугӀа» абун, нужеда васият бугила лъикӀаб дугӀа гьабейин жив гӀабдун факъирасе абун. Ал-Имаму ШафигӀияс гьеб дугӀа тӀалаб гьабураб бу. Жив хвалил унтулъ вугеб заманаялъ Ал-Имаму ШафигӀияс жиндир ученик, мутагӀалим ХӀармалатидехун абулеб бу. Цинги, «Изгьаб иля Идрис ал-ГӀабид» абун, гьеб заманиялъ Египеталда вукӀарав Идрис абун гӀибадаталда чӀарав чиясухъе айила мун. «Факъул лагьу», дуца гъосдехунги абейла, «ЯдгӀу Аллагьа гӀазза ва жалла ли», жинца Аллагьасдехун вуссун дугӀа гьабейин абун жиндие, ай Аллагь жиндие хӀусну хатимат кьегин. Аллагь жиндие бигьалъи гьабегийин гьеб куцалъ. Гьединанго нилъее мисаллъун чӀула живго ал-Имаму ШафигӀиясул, цинги мутагӀалим БувайтӀиясул лъугьараб къиса. Цебесеб къиса гьеб Ибну ХӀажарица рехсулеб бу Тавалият Таъсис абулеб жиндир тӀехьалда, ШафигӀиясул манакъибал жиндилъ рицулеб бугеб. Гьединанго кӀиабилеб къиса гьеб ккола Ал-БувайтӀи абун, ал-Имаму ШафигӀиясул машгьурал мутагӀилзабасан мутагӀилим ккола Абу ЯгӀкъуб Юсуп ибн ЯхӀя ал-БувайтӀи абун гӀалимчи. МугӀтазилатаз жиндие кьула гӀакъуба-гӀазаб. Жив вукӀула цинги гъоз гудралги ран Египеталдасан жив вачаравлъун ГӀиракъалъул доба рахъалде, жиндие тамихӀ гьабиз. Жив туснахъалъув тӀамидал ва жиндир татуги хведал каки чуризе нилъеца гьеб къиса гӀатӀид гьабун бицун бугеб тариху ташригӀалъул дарсазда жинца хъвадула гьес, жив гӀадинасев гӀалимчиясухъе ал-Имам аз-Загьали абун 258-абилеб суна жив хъварав Нейсабуралдасан, амма жив Хурасаналда вукӀарав, Хурасаналъул чӀехӀиял гӀалимзабасан живги ккулев вукӀарав гӀалимчиясухъе кагъат. Я Аба ЯхӀяйила, къул ли ихвани, дуца абейла жиндир вацаздехун, асхӀабал хӀадис, хӀадисалъул асхӀабзабаздехун, хӀадис гӀелмуялъул гӀалимзабаздехун, ва тӀалабатал гӀилм, гӀелму тӀалаб гьабулел тӀалибзабаздехунги, ан ядгӀу Аллагьа гӀазза ва жалла, Аллагьасдехун руссун дугӀа гьабейин абун, ан яфукка курбати, ай жинда тӀаде бачӀараб гьаб гӀакъуба-гӀазаб, Аллагьасул диналъе гӀоло, ай жиндаса борхагилан. Лакъад каббалуни, ай жиндайила гудрал ранила. ХӀакъикъаталда билхӀадид, жив вачарав вуго ГӀиракъалдаса, жив вачарав вуго Египеталдаса ГӀиракъалъул рахъалде гудралги ран, 16 килограмм букӀараб бу гьел гудразда херав чи. ГӀасаллагьу, хьул Аллагьасде бугила, ан юфарриджа гӀанни ма ана фигьи бидугӀаигьим, ай хьул бугила Аллагьас, гьел гӀелму тӀалаб гьабулел тӀалибзабазул дугӀаялдалъунги, гьединанго дур дугӀаялдалъунги, Гьединанго гьеб хӀадис гӀелмуялъул гӀалимзабазул дугӀаялдалъунги Аллагьас жив вугеб захӀмалъи-къварилъи бурхилила. Цинги гъо цадахъ жодоца дугӀа гьабунила, гъоб дугӀаги гъозул кканила Аллагьас дугӀа къабул гьабулеб гӀужалъулъ, Аллагьас хадуб кӀиго-лъабго къуялдасан Аль-БувайтӀи гьаб дуниялалдаса жив ахираталъул рукъа вачарин хъвалеб буго. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъееги къварагӀаралдасан, амма жакъа нилъехъ балагьараб заманаялъ ракӀ гурхӀараб хӀал буго. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб, тӀаде бачӀулеб балагь, гӀадамазе гьечӀеб кӀвар, ихтилат-кепалда бугеб цо халкъ, амма нилъеда лъала Аллагьас гьеб цӀад гӀадин жиб базе лъугьараб заманаялъ гӀадамазул букӀизе бугеб чӀичӀидиги ва гьединанго ахӀдеги. Ва гьеб буго чанго русабалъ лъугьараб, гьуриги бахъун, накӀкӀалги рачӀун кришаби минабазул индал, халкъ кин хӀинкъиялде чанги русабалъ жал кӀанцӀарал. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, живго, жив вукӀарав вуго жинца Аллагьасдехун вуссун дугӀа гьабун хӀели жинца гьабулевлъун. ТӀаифалъул цинги къуялъ жинца гьабураб дугӀа нилъеда бихьула. Гьединанго Бадруялъул къуялъ жинца гьабураб дугӀа нилъеда бихьула. Гьединанго МухӀаммад ФатихӀица Къастантинополь бахъулеб сурдуя сурдуйнагӀан гьабураб дугӀа нилъеца нужее дарсазда бицана, гьелъ нилъ рукӀи, нилъ Аллагьасде руссулелъун. Ва нилъеца лъикӀал гӀадамаздасан дугӀа тӀалаб гьабулевлъунги балагьал рурхагийин абун, гьединанго хвараздасанги батӀалъи гьечӀо. Гьелъие мисал ккола Самаркъандалъул агьлуялъ, жодоца гьеб Самаркъандалъул агьлуялъ ал-Имамул Бухариясул хабаде аскӀореги рачӀун жодоца дугӀа гьабураб буго. Жал бакъги бан, Аллагьас жал цинги гьаридал захӀмалъиялде, къварилъиялъулъе жал ккараллъун, ал-Имамул Бухариясул хабаде аскӀореги рачӀун, жодоца дугӀа гьабидал, Аллагьас гьездасан гьеб борхараб буго. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, жакъа нилъ ругеб ахӀвал-хӀалалдаса нилъ рахъизе кканани. Гьединанго Аллагь рехсе гӀемер гьаби, щай Аллагь рехсеялъ балагьал нахъ чӀвалел рукӀихха абун. Ибну ХӀажарица, рахӀимагьуллагь, гьеб тӀухьдузда жанив рехсухъе, Суратур РагӀдалъул 28-абилеб аяталда Аллагьас рехсулеб ккола: «Ала бизикриллагьи татмаиннул къулуб». Нуж кантӀейила Аллагь рехсеялдалъун ракӀазе рахӀат щулин абун. Гьебги буго жакъа къуялъ гӀадамаз жодоца тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо. Гьединанго ккола садакъа, садакъа жодоца гӀемер гьаби. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «ХӀассину амвалакум биззакат». Нужеца нужерила закат, ай нужер буцӀцӀи нужеца цӀунейила закаталдалъун. Доб ал-Имамул Бухариясул хабадеги рачӀун, ай жодоца гьев гьуркьу ккун Аллагьасде гьариялъул къиса Миркъатул МафатихӀ абулеб тӀехьалда Тибризияс рехсулеб ккола къварагӀарав чиясе накълу. Аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, садакъаялъул хӀакъалъулъ бугеб: «ХӀассину амвалакум биззакат». Нужеца нужер буцӀцӀи цӀунейила закаталдалъун. Закат бахъичӀеб мехалъ пирамидабазде гьуркьуре ккола. Закат бахъичӀеб заманиялъ налъабазде гьуркьуве ккола. Закат бахъичӀеб мехалъ тукабахъ складазда цӀаял ккола. Закат бахъичӀеб мехалъ закат, ай буцӀцӀул бетӀергьанасда тӀаде Аллагьас унтаби тӀамула. Гьелъ абуна: «ХӀассину амвалакум биззакат», нужее бокьанани, нужер буцӀцӀи хвечӀого цӀунараблъун букӀине, нужеца гьеб закаталдалъун нужеца гьеб цӀунейила. «Ва даву мардакум биссадакъа», нужеца нужер унтаралги сагъаре садакъаялдалъун, «вастакъбилу анвагӀал балая биддугӀа», нужила балагьазул анвагӀаздехунги русса дугӀаялдалъун, Аллагьасдехун руссун хӀелиялдалъун. Гьеб рехсулеб буго Байгьакъияс, ва гьединанго Абу НугӀаймицаги рехсулеб буго гьеб ХӀулятул Авлиялда жаниб. Садакъа гьаби. Нижеца цебеги бицараб ккола, гьеб цо мадрасаялъул 100 гӀадинасеб чахъу бикъун букӀана. Нижеца цин канцеляриялда вугеб махалъ, дов завхоз абун вугесда абуна, цӀакъ битӀун бикъун бугин нужер гъоб 100 чахъуйин абун. Гьанже цинги берал хенерелищха мадрасаялъул 100 чахъу битӀун бикъун бугин абидал, КӀикӀунисаги вачӀун цо цинги магӀардаса вачӀарас. Щейин абидал неца гъосда абуна, нужеца доб чахъабазул гьан жанир чӀарал мутагӀилзабазда ккун абунин. КъватӀир чӀарал мутагӀилзабазе щибгоги кьечӀин, мадрасаялъе кьулеб садакъа вакъфу хӀисабалда кьулин гӀемерисез мутагӀилзабазе, дубаги хъван букӀуларин жанив чӀарасе, къватӀив чӀарасе абун. Жанир чӀаралги кваназарун дорихьулел рукӀиналъ, къватӀир чӀарал женатиял хъизамал гьарурал дол махӀрум гьаби битӀун букӀинищин? БукӀуларелъидалха. Нижеда лъала ниж ФатхӀул Исламалда цӀалулеб махалъ Дамаскалда бичӀчӀи бугеб, гӀуцӀи бугеб бакӀалъул додин букӀула. Ниж жанир чӀаразе 15 сирийский лир бугеб махалъ, женати мутагӀилзабазе, цингиха 15 азарго нижее бугеб маха, женати мутагӀилзабазе 30 азарго букӀулан. ГӀидалъул къуябаз гъол женатиязе хан кьулан, сайгъатал кьулан, лъималазе ретӀел-хьит кьулан, муцӀуда жаниб цо нухалъ гьан кьулан гъозе, женати чи гьечӀищ, груз хадуб бугев чи, КамАЗалъеги, гьединанго газелалъеги цо бензин тӀун нилъеца ращалъи гьабун ккелищ кколарелъидалха? Гьебмаха Аллагьас нилъеда гӀаде бацӀал тӀамичӀого рукӀинищ, кӀихӀатӀилал рукӀадол, ункъхӀатӀилал рукӀадол, мадрасаялъул букӀадол, масжидаялъул букӀадол, бечедасул букӀадол, гӀалимасул букӀадол, факъигьасул букӀадол, батӀалъи гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ садакъаби Дагъистаналъул халкъалъ гӀемер гьарун рукӀарал анани, Дагъистаналъул халкъалъул буцӀцӀи гӀемер гьуруда хъулароан цохӀо пирамидаялда араб 62 миллиард, гьеб дагьаб жойищ буго? Миллионцин гуре. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ тӀухьдузда хъвалелдасан ккола батӀа-батӀиял къисаби. Гьев чияс цӀехолеб буго ГӀабдуллагь ибну Мубаракида: «Я Аба ГӀабдиррахӀманила, къурхӀатун харажат фи рукбати», жиндир накалда бугила цо цингиха бижараб жуха, «мунзу сабгӀа синин». Жинцайила гьеб 7 суна цебего бижараб гьеб чанго батӀа-батӀиял дарабаздалъун сагъги гьабунила. Амма жив сагълъичӀилеб. Тухтерзабазда цӀехезеги цӀеханила, тухтерзабазги пайда гьабичӀин абун. Факъала, гъос абуна, лъица? Гьеб абулев Ибну, цинги Ал-Мубаракица: «Изгьаб, мун айла, фанзур мавдигӀан, мун балагье бакӀалъухъ, яхӀтажу насу илал ма, гӀадамал лъеде хӀажатаб. ГӀадамал лъеде хӀажатаб. ФахӀфир гьунака бииран, дуца бакӀалда биир, гъуй бухъейла, фаинни аржу ан танбугӀа гьунака гӀайнун, хьул бугила Аллагьас гьеб бакӀалда ицц кӀанцӀизабилин, ва юмсику гӀанка дама, амма дур гьунисан бачӀулеб биги чӀезабилин». ФафагӀала ражулу фабарраа, чияс гьеб гьабунила, гъов сагълъизеги сагълъанин абун. Ва цоги къиса буго нижедаго бицулев рагӀараб, цинги цо гӀарабазул гӀалимчияс, Ал-ЖамигӀатул Мансура абулеб университеталда вугев учитель, жив ула Франциялде рекӀел операция гьабизе абун. Дура киналго сураталги рахъун, операция гьабизегӀан цеве гъов вачӀула рукъуве, жинца васиятги хъвазе щиб кканигин абун. Хадуб цинги гъов рукъув вугеб замания цо дагьал къуябаз операция гьабизе инегӀан гъосда цо чӀужугӀадан йихьула къасабчиясухъа гӀодоб буртараб, ай мясникасухъа гӀодоб буртарал гьанал кескал рищул. Гъос гъолда цӀехула, дуца гьаб щиб бищулев абун. Гъолъ абула, жиндирила кӀиго яс йигила, русги хванила жинца хьихьулел, чанго муцӀ бугила жодор гьан кунчӀого гьезие бищулеб бугин абун. Цинги гъов чияс абула гъолда, дуе кигӀанила гӀулеб, ай муцӀалъейин абун. Пуланаб къадар абидал, гъос бусун кьула гъолъие гъоб. Цинги къасабчиясда абула, жиб-жиб муцӀалъе дуца гьалъие гьадан къадар кьелебин абун. Хадув гъов рукъуве щведал, гьагъаб лъугьа-бахъиналдаса хадув ясалъ абула, эменила, мун цо гӀажаибго цӀакъ берцинаб куцалъ хӀалалда вугин абун. Хадув жив Франциялде индал, операция гьабизе абун, дов тухтерас абула, сураталъухъги балагьун цӀидасан, дуца щиб даруйила гьабураб, мун сагълъун вугин абун. Мун сагълъун вугин абун. Гьелъ унтун хадур гьариялдаса гъол садакъаби унтизегӀан цеве гьаби лъикӀаб буго. БетӀер бекун хадуб бухьараб бетӀералъ щиб гьабилеб? Нужеца хал гьабе, Дагъистан ккола бечедаб ракь. Дагъистаналда камураб жо гьечӀо. Животноводство бугони, гьеб гьаниб габуни бахъун. Гьединанго ччугӀа бугунани, Каспийский море гьаниб 3 миллион гурони гьечӀел гӀадамазда цебе. Ахурзал русанани, хьиндахълъи букьараб пихъ Дагъистаналда. Базарал русанани, цохӀо Хасавюрт базар гӀеларищ, домахалъ Маккаялъул агьлу хӀежалъ хьихьун букӀараб гӀадин Дагъистан хьихьизе киса-кибего даран-базар жинца тӀибитӀизабулеб. Гьеб кинабго букӀигун цадахъ 3 миллион чиясда гьоркьов чанго аза-азар, нус-нус аза-азар мискинчи вукӀизе бейлищ? Чанги ресалда вугев вац ватулев, ресалда гьечӀей яц ятулев. Ресалда вугев вац ватулев, унтарав вац ватулев, дараби русизе рес гьечӀев, амма гьасда квер чӀвалареб. Кибха бугеб силату рахӀим? Киб бугеб цинги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул манхӀажалда нахъвилълъи? Чиясе гӀумру халалъизе бокьанани, силату рахӀим цӀунейин абун. Жакъа нилъ ругьунлъун цоцазда буголъи бихьизабизе, диналъул вац вацасда гъоб бихьизабизе, амма гъосул гӀандухълъи къварилъиялъул ургъел жиндие гьечӀеб. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс абураб ккола нилъеца гъуркьараб дарсида бицухъе: «Ва ийяка, мун цӀунейила, ва садикъал гӀафия», сагълъи-саламалъиялда гурони ватуларев гьудуласдасан яги гӀагарасдасан, «фа иннагьу аъдал аъда», гьев вугила тушбабазулги тушманин абун. Гьединанго цоги къиса ккола, жакъасеб къоялъ жал лъугьараздасан жиб кколеб. Цо ясалъ жинца букӀула почка кьулеб цогидазеха. Ва почка кьеялъул гъолъие кьулебги букӀула 20000 реал. Гьанже гъой ячӀидал почка кьезейина гӀодула гъояс, жий гьалде тӀамунила мискинлъиялъ, факъирлъиялъин абун. Цинги ракӀ бухӀарай гъой, гъуяйги тухтералъ абула, гьеб кӀваричӀила, кьугейила дуца гьебин абун. Жинца тӀубазабилила гьеб. Хадуй ячӀула алъ доб почка кьезе бугей гӀадан, хал гьабидал долъул доб почка сахлъун батула. Гьединаб букӀула Аллагьасул дуниялалъул рукъу тасарруф. Щив чи Аллагьасул лагъзадерида гурхӀанани, рес гьечӀо, Халикъ БетӀергьан нилъедаги гурхӀичӀого. Жакъа нилъее къварагӀараб ккола нилъ цоцазда гурхӀ. Ахир гьабун, нилъеца нужее бицулеб буго гӀемер ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь абулеб рагӀи хӀалтӀизаби. Гьеб буго Ибну ХӀажарица Исабаталда хъвалеб, Жалалуддини СуютӀияс Ад-Дуррул Мансур абулеб тафсираздаги хъвалеб, цинги ГӀавф бни Маликил АшжагӀи абулев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, жив вачӀула аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе. Гъос абула, жиндир вас вугила тушманас асир гьавун. Ва гьесул эбелги йигила чӀвачӀвадилей, дуца жинда сундалъун амру гьабулев абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинца дудаги дур чӀужуялдаги амру гьабулила, ан тастаксиру мин къавли ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь гӀемер абиялдалъун. ЧӀужуялъги гъосги гъоб гӀемер абунила. ЦӀакъго цӀа гӀемер абунила. Аллагьасинги гъосул васасдаса дов тушман гъафулги гьавун, гъосул вас вачӀанила дов тушманасул кинабниги рехъенги цебе къутӀун эбел-инсухъе, эбел-инсухъе. Цинги гьеб мехалъ рещтӀараб бугила аят: «Ва ман яттакъиллагьа яжгӀал лагьу махражан», – абун. Гьеб бу Жалалуддини СуютӀияс Аддуррул Мансур абулеб тафсиразда хъвалеб: щив чи вугониги Аллагьасукьа хӀинкъун, Аллагьас гьесие захӀмалъиялдаса вурчӀи гьабулин абун. Гьелъ ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь гьеб кколеб бу алжаналъул хазинабасан хазина, Муслимицаги Бухариясги жиб бицулеб бугеб киниги Аби Зар абулев сахӀабиясдасан, радияллагьу гӀангьуясдасан. Гьединанго ла хӀавла ва ла къувваталъул магӀна щибин абунани, ла тахӀаввула гӀан магӀсиятиллагь, Аллагьасе гӀисян гьабиялдасан вусси гьечӀила, илла бигӀисматиллагь, Аллагьасул цӀуниялдалъун гурого. Гьединанго тӀагӀат гьабизе къуватги гьечӀила Аллагьасул кумекалдалъун гурого. Квешлъиялдасан вуссиги Аллагьасдалъун гурони гьечӀила, лъикӀлъи гьабизе къуватги Аллагьасдалъун гурони гьечӀин абун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб. Рукъуса къватӀив вахъидал, хӀадис буго бицулеб Анасидасан, радияллагьу гӀангьуясдасан, щив чияс абуниги бисмиллагь абун, ва таваккалту гӀалаллагь, ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь, цинги фаюкъалу лагьу хӀасбука, гъосдехун абула малаикзабаз гӀелила дуе, къад куфита ва гьудита ва вукъита, дуе гьелъ гӀей гьабунила, мун тӀувитӀанила, цӀунанила. Цинги шайтӀан шайтӀанго дандчӀвараб заманиялъ гъолъ гъолдехун абула: «Кайфа лака биражулин?» Кинила дуца чиясе зарал гьабилеб, Аллагь жиндие гӀейги гьабурав, Аллагь живги тӀувитӀарав, Аллагь жив цӀунизеги цӀунарав абун. Гьеб нилъеда малъулев вугеб цӀуни нилъ рукӀине, нилъеца гьеб цӀуни хӀалтӀизабулелъун. Ва жеги хъвалелдасанги ккола, чийила жив ханзабазда тӀаде улев вугунани, зулмуял ханзабазде, захӀмалъи къварилъи тӀаде бачӀанани, цинги гьес абизе лъикӀаб рагӀиялдасан кколила ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь. АхӀмад Зияуддин ал-Кумаш-Ханавияс хъвалеб ккола ЖамигӀул Усулил Авлияалда, ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагьалъ инсанасда тӀад бугеб ургъел бурхулин абун, пашманлъи тӀасайинабулин абун. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб ккола, ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагьалъ, ай инсан жундуздаса цӀунулин абун. Гьединанго рехсулелдасан ккола, малаикзабазда Аллагьас амру гьабидал гӀарш барччиялдалъун гъозие гъоб кӀудуго кканила барччи. Аллагьас гъоздехун абунила: «Къулу», нужеца абе, «ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь» абун, «фаламма къалугьа хӀамалугьу», гъоз гъоб абидал гъоз гъоб барччанила гӀарш. Нилъеда ккола гӀемерисеб цохӀо ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь, балагь-захӀмалъи тӀаде бачӀараб заманиялъ абулеб жуйин абун, хӀакъикъаталда ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь бу ургъел пашманлъи бурхиялъе, жундуздаса цӀуниялъе, балагьал рурхиялъе, Аллагьасул хазиналъун жиб бугеб, ханзабазда тӀаде улаго, зулмучагӀазда тӀаде улаго, веб гуре цоги-цогидабги мискинлъи-язихълъи нахъчӀваялъе чияс жиб хӀалтӀизабизе тӀухьдузда, хӀадисазда рехсаралдасан. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъ рукӀине гьаб кинабго битӀун бичӀчӀулелъ. Гьелъ нилъеца гьаб тема жакъа гьаниб къан тулеб буго, лъикӀал чагӀазул рагӀи букӀин халабун, лъикӀаб чудуе цу кьабураб цӀвал гӀулин абун, цу бицун бичӀчӀичӀесда 10 нухалъ бицунги бичӀчӀуларин абун хьул буго, анлъу лекциялъ дагьабгӀаги жу бичӀчӀараллъун нилъ гьарилин абун, гьебги бичӀчӀичӀунани нилъеда тӀаде хутӀараб жо бу цо жо, гьеб ккола жаназаялъул как базе Дагъистаналъул бищун бурхалъуда бугеб мегӀералдеги вахун, Гьеб мехалъ абизе бегьула: «Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь, инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун», – абун. Нилъеца нилъер тема гьаниб тулеб бу, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.